Le ring na bliana fiche héan, siúil muid a deanta Teaghlaigh fud na hÉireann. Iad go minic ngleic le deacrachtaí móra, iad a troid a son féin agus son na muintire. Teaghlaigh iad atá a streachailt agus a fulaingt, lá a ní lé, go bhar tragóidí, go bhar tinnis, nó go bhar cora an taobh. Ach in aineoin gach deacracht agus dúchláin, daoine iad fós a thugann faoi gach lá nua le misneach, le dóchas agus le grá. Vermid an focail go mórin an Teaghlaigh tá sé gola heitim. So bé mas muintú cinnear tá sin go hála. Will it be tonight? Will it be ar maidin? Will ma go le wascail tas muintú go an tíine heitim? Like muid a tóir mí glóir tá fantaic mám. Linn freagraíáil na ceistena go a hála. Gus gonne muid go tóireachta.